Permitir que alguien te hiera una y otra vez no es bondad. La gente nos tratará como dejemos hacerlo. Hay veces que hay que salir con elegancia, tomar la dignidad y decir: yo soy más valioso que esto. No necesitamos demostrar que tenemos razón. La validación no está en juego. No, yo no voy a discutir con nadie si tengo o no tengo razón. Pero el momento que diga hasta acá, y te voy a regalar un pensamiento sencillo que me viene a la mente y te lo ofrezco porque a mí me sirvió mucho. No podemos controlar a nadie. No es nuestra tarea cambiar padres y cambiar cónyuges. No estamos alterando la conducta del otro, sino aclarando lo que nosotros estamos dispuestos a aguantar. Porque a veces en nuestra ansia de armonía permitimos maltratos, priorizamos la paz en vez de la confrontación. Y tienes un nene de 12, 13, 14 años que es un maleducado, que no paga renta, que vive en tu habitación, que come porque le haces la comida, tiene calzones porque se los lavas y le aguantas que te falta el respeto. No lo intentes cambiar, tienes que decir hasta acá. Y trazar una línea y te dice: o te mantienes solo o acá respetas. No orar para que Dios lo cambie. Tienes que marcar la línea. Lo mismo para quien critica y a quien decepciono. ¿Quién se decepcionó contigo? A veces hay gente que dice: me decepcionaste, Dante. Yo entro a su perfil y digo: a ver, ¿hizo algo que amerite, que acredite que se decepcione con lo que yo hago? Digo, jamás alguien más ocupado y enfocado que yo se decepcionó conmigo. No tiene tiempo. Por lo general, el que escribe: qué pena, pero qué lástima. Por lo general tiene el trasero en la silla, mirando una novela, o lo que es peor, escribió un ratito cuando dejó de ver porno. Entonces, ¿cómo voy a decepcionar a quienes no me conocen? Ellos se crearon una expectativa que yo